Se^kaa^li^yaa, 1387 wuov pin sou ninh nyei zaang yiem naaiv ga'ndiev. I^saa^laa^en nyei win-wangv nzaangc jiex naaiv oix zuqc sic. 11 zaang da'yietv yiemc. O Le^mbaa^norn aac, koi nqoi meih nyei gaengh, douz ziouc buov qui meih nyei si^ndaa zong ndiangx. Da'nyeic yiemc. O zong ndiangx aah! Oix zuqc nyiemv aqv, weic zuqc si^ndaa zong ndiangx mbaang mi'aqv. Longx haic nzueic haic nyei ndiangx baaic nzengc. Mbaa^sen nyei mba'ong zuei ndiangx aah! Oix zuqc nyiemv, weic zuqc hoz haic nyei gemh goix nzengc mi'aqv. Da'faam yiemc. Muangx maah! Goux ba'gi yungh nyei mienh nyiemv, weic zuqc ninh mbuo njang-laangc nyei miev ciangv zuqc mietc nzengc mi'aqv. Muangx maah! Sienh njunh nyei qiex mbui, weic zuqc Jor^ndaen Ndaaih hlen nyei ndiangx-lomc zuqc baaic huaang. I dauh goux ba'gi yungh nyei mienh. Da'feix yiemc. Ziouv, yie nyei Tin-Hungh, hnangv naaiv gorngv, Meih oix zuqc zoux hnangv dauh goux ba'gi yungh nyei mienh goux naaiv guanh oix zuqc daix nyei ba'gi yungh. Da'hmz yiemc. Maaic ninh mbuo wuov deix daix ninh mbuo, yaac maiv zuqc dingc zuiz. Maaic ba'gi yungh wuov deix gorngv, Ceng Ziouv, weic zuqc yie butv zoih mi'aqv. Goux ninh mbuo wuov deix goux ba'gi yungh mienh yaac maiv korv-lienh ninh mbuo. Ziouv gorngv, Yiem naaiv mingh yie maiv korv-lienh naaiv norm deic-bung nyei mienh. Mangc maah! Yie oix bun ninh mbuo gorqv-mienh zuqc yiem gorqv-mienh nyei juangc laangz mienh nyei buoz-ndiev, yaac oix zuqc yiem ninh mbuo nyei hungh diex nyei buoz-ndiev. Ninh mbuo oix baaic waaic naaiv norm deic-bung. Yie yaac maiv njoux haaix dauh biaux ndutv ninh mbuo nyei buoz-ndiev. Yie ziouc zoux goux ba'gi yungh nyei mienh goux oix zuqc daix daic nyei ba'gi yungh. Yie ziouc zorqv i dauh bieiv zeiv, biaav-mbiaac maaih diuh heuc Hungh En, maaih diuh heuc Nqapv Jienv. Yie yaac goux ba'gi yungh mbienv nzuonx bung oc. Da'betv yiemc. Yietc hlaax nyieqc gu'nyuoz yie zunc cuotv buo dauh goux ba'gi yungh nyei mienh, weic zuqc yie maiv noic faanh ninh mbuo, ninh mbuo yaac nzorng yie. Da'juov yiemc. Yie ziouc gorngv mbuox ba'gi yungh guanh, Yie maiv zoux meih mbuo nyei goux ba'gi yungh mienh aqv. Oix zuqc daic sueih ninh daic aqv. Oix zuqc mietc nyei sueih ninh zuqc mietc aqv. Zengc njiec nyei sueih ninh mbuo laanh nyanc laanh. Yie aengx zorqv yie nyei biaav-mbiaac heuc hungh en wuov diuh wuov nauv bun cing yie caux maanc fingx liepc nyei ngaengc waac qiex jiez mi'aqv. Dongh wuov hnoi wuov deix liepc nyei ngaengc waac jiex mi'aqv. Maaiz maaic ba'gi yungh nyei mienh mangc jienv yie ziouc hiuv duqv naaiv se Ziouv ganh gorngv nyei waac. Yie ziouc gorngv mbuox ninh mbuo, Se gorngv meih mbuo buatc horpc nor, tov zorqv yie nyei gong-zinh bun yie. Se gorngv buatc maiv horpc nor, maiv zuqc bun aqv. Ninh mbuo ziouc zorqv 30 norm zinh bun yie zoux gong-zinh. Ziouv gorngv mbuox yie, Dorh naaiv deix zinh guaengx bun nanv nie mor zaangc, se dongh ninh mbuo funx yie puix duqv zipv nyei longx haic nyei jaax-zinh. Yie ziouc dorh wuov deix 30 norm zinh mingh zaangc Ziouv nyei biauv guaengx bun nanv nie mor zaangc. Yie aengx wuotv nauv yie nyei da'nyeic diuh biaav-mbiaac, dongh maaih mbuox heuc Gapv Jienv wuov diuh, ziouc caeqv nqoi bun Yu^ndaa caux I^saa^laa^en zoux gorx-youz jiu tong nyei jauv-dangx. Ziouv aengx gorngv mbuox yie, Oix zuqc aengx zorqv nzunc maiv lamh longc nyei goux ba'gi yungh mienh nyei jaa-sic. Weic zuqc yie oix yiem naaiv norm deic-bung liepc dauh goux ba'gi yungh nyei mienh. Ninh maiv gan, ninh maiv gunv oix zuqc daic nyei fai lorz dingx laaih wuov deix ninh. Yaac maiv zorc zuqc mun nyei, yaac maiv yungz longx henv nyei wuov deix. Daaux nzuonx ninh oix nyanc ba'gi yungh junc nyei orv, liemh deih zungv betv nzengc. Maiv lamh longc nyei goux ba'gi yungh mienh, dongh guangc ninh nyei yungh guanh wuov dauh oix zuqc kouv aqv. Tov bun nzuqc ndaauv hngaqv ninh nyei buoz caux ninh nyei mbiaauc bung m'zing. Tov bun ninh nyei mbiaauc jieqv buoz nyaux nqaai nzengc, bun ninh nyei mbiaauc bung m'zing maengh mingh. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc.